Nah. Rikala suba déwasa nemonin sasih kapat, Ida Sang Prabu Malawa kairing prameswarin Ida. Ngalelana malila cita ring tengahing alas wewengkon jagat Malawa. Ledang tur ulangun pakayunan Ida Tan Sipi. Ngaksi kaasrian jagaté, kaasrian alasé nemonin kertamasa. Sayan lami, sayan kedaup kayun sang kalih, kasanggra olih ipun I Taru lan sadaging alasé sami. Kagiat Ida Sang Kalih ring siptan jagaté nadaksara katiben cihna agung. Angin nglinus, sabeh tan palarapan. Lih ngancorong saking ambara tiba ring pertiwi kadi suryaméru. Punika wantah antiga taluh sané rauh saking langit raris kaambil. Yan pirang warsa suéné taluh punika mas matemahan belibis kuning. Belibis kuning. Aruh-aruh jagat ring Malawapuri. Riantukan Ida Sang Prabu kasengguh sepa ring jagat. Riantukan Ida kabaos maputra belibis. Punika mawinan Ida ngumbara désa nyelupsup alas. Kasuwin-suwin jenek Ida ring tengahing alas. Parikraman Ida tan bina kadi parajana mamacul makarya ring sawah, ring wewidangan jagat Majalengka. Wéh, Déwa Ratu. Rasa sing med-med asané muput sing alas to. Apa ja pula jeg mupu? Kadi rasa tungked tanem jeg mentik to. Yadiastun padaduanan dini di alasé, jeg ramé masih asan kenehé. Apa buin ngedes lemah? Suaran kedis to jeg muci saling sautin. Waluyané nunun I Déwék, nundén magarapan, ngalih merta. Wih. Sing ada luung neken dadi pedati idup di guminé. Kantané Bredino baya gunané Bupati Lana. Utama sajan yén sujatiné geginah dadi petani. Yén petaniné bangkrut, sinah suba rakyat kelaparan. Kéto masih nyén pemerintahané. Milu ya bisa gagal to. Kénkén, bani. Wéh. Sangkania ana boga lan paboga. Uling petani nyén tekané to makejang. Ajeng-ajengané, busanané, kéto masih nyén paumahané. Sangkané da nyesel nyén dadi petani. Kéto masih nyén pemerintahané. Berikanlah perhatian yang layak kepada petani. Pang nyidang ulak tiang ané madan kerta masa jagaté. Sing kéto lho. Nak kénkén nénénan. Uling tuni tinggal uli jak bengong lonto. Ajin muni suba suécan Widéné to. Kadi rasa makejang suba ada dini di alas. Kadi loh jak bengang bengong lonto. Nak kenapa lah to? Yén unduk ento saja, Beli. Tiang sing ja nampésan suécan Widi. Sing ada keneh Beli kangen nang abedé. Kénkén kangen lo. Kadi ni raga suba sing ten kelis ajak dadua. Kadi rasa, wah, suba kelaton Beli to. Pang kénkén bén Ratu Mas. Ratu Mas, Ratu Mas. Sesuunan di dalem kadén Beli tiang. Sing ja kangen unduk ngajakin Beli. Ané kenang tiang, unduk iané I Blibis sané ada di puri. Mapan ia mawak buron, kénkén répotné nak di puri. Oh, dong Déwa Ratu. Bébék aukud monto kenehang lo, hé. Jelas kan kenehang lo. Di depan, bébék aukud monto. Pét nyanan ada gaé ditu di puri. Kadung tampah Blibis tekén Ida nyén. Kénkén tampah Ida. Patuh ampé cara buron ané lénan. Nang kenehang Beli. Rara iraga uling puri. Kanti nginep raga dini ulian nyén. Kadén sangkaning I Blibis. Kudang tiban suba ajak dini. Kantos Beli Agung kadi asapuniki. Sentana pianak sing ada kéto. Ané seselang beli, tung ujang kutang. Jani mara saget kéné, mara iluh nyesel. Kadéna patuh beli bis tekén beburon né lén. Nyap-nyap beli nyén luh, nyap-nyap. Cutet kéné beli, tiang kal ka puri. Nah, nah, luh, men kéto ya kena luh. Kiréang jani luh. Dab-daban malu. Pang ada kén ditu aturan di puri, né upon-uponé aba luh. Nah, nah, beli. Nah, nah, luh, dapat malu. Kéné, luh, lautan ba majalan jani ka puri. Né upon-upon aturan ditu, luh. Nah, yén kéto, Bli, tiang kal ka puri, ngoyong nyén di pondok. Nah, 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 luh, dah gampang, luh. Ingat masih wangi beli bes gampang, nah. Nah, nah, Bli. Demen atin yo. Nah, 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 laut jalan malu. Mula kalénang éné, cicing kranjangé. Sekawan. Sekawan. Yén keneh-kenehang téh jani, mara marasa kadén nak manusa gé paling tegeh. Buktinné, sesukat i déwék dini mamarekan di Puri Majalengka. Man lantas tugas ngayin i bébék. Jag cara ngayin raja. Aduh, sing kéto, Dit. Gaginané ané suba selesai jalan. Dosa kan. Sang aduh, sing nyesel. Ini akat jadi bébék. Blébék blibis apa cainé? Lemah peteng. Ci ganggot cang gaé. Né ci dadi cang koné. Ah. Yén ci dadi cang, sing cang dadi ci. Kalau yén pikir-pikir nih gitu, déné san dadi bébék. Ayin gén Agung Istri jegég. Maman sedina tinggal nagih gitu. Ini aluh nih tuh. Cara bos nyat ciwak. baca koran. Yadiastun né koran bekas, cukup menambah ilmu dan membiasakan diri untuk membaca. Ulian sing nawang, dadi nawang perkembangan zaman. Tuh, pikiran ciné. Yén makita dadi bébék, buk ci céléng aduh. Yén dadi céléng, otak ci. Wéh. Héh. Ada jantung. Oh. Otak kecil cenik gitu. Cang metakon cang munyin ci pisan to. Rerain entas, kéngkén maksud ci to. Soléh dingeh cang. Anaké kéweh nu mutih dadi manusa, malah sira dadi uron. Aluh né dogén, buk ci. Yén rerain entas, sing buungan ci matampah. Hah? Matampah? Oh, put-put dah. Lulang, oh. Intuk, oh. Ulat dah, isin basa. Intuk, sakti. Tiga boleh buang mata. Cang, mati. Bin mani semengah. Nu midis ci di WC. Ya, aduh. Ya, gitu. Aduh. Jejeh benceng. Aduh. Ternyata puas, puas. Jangan. Bang bareng doang. Kéngkén ci né. Nah, sing kéngkén. Yadiastun koran kué cukup menambah ilmu. Aduh. Arah, jengose modal. Memaca ke sebenarnya. Wéh, memating tengah. Ci mara lemah. Memaca cerot ci luar biasa. Cang luar biasa. Sudah terus. Kéné, Bu. Jeg magarang, jak ci cang alih tongos. Boman kursi, negaké ci sing bisa. Kadén ci aluh negakin kursi luung. Ih, ini mara berita hangat nih. Nah. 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 Cang prihatin tekén kekerasan terhadap anak. Ada kekerasan fisik, ada kekerasan seksual. Kéngkén ya gumi janiné. Nih, boleh alih nih. Sing dingeh munyin cang. Nih, Bu. Cara memandikan balita. Nah. Cara memasak betutu bébék. Nah. Sebelum dimandikan, sekujur tubuh bayi harus diberi bumbu. Bumbu yang dicampur dengan minyak goreng, diaduk menjadi satu. Jangan lupa tambahkan sampo. Hah? Lipatan kulit bagian leher harus dipotong. Dipotong dengan pisau yang tajam agar mudah memasaknya. Daging bebek tersebut harus dibungkus dengan popok bayi. Hah? Ambil bagian bayi, bayi sudah siap digoreng. Tambah merica, bawang putih, dan tapian. Yang bayi ini goreng dia. Jangan hitung bayi. Jangan hitung bebek betul. Macam semua ngangon bebek betul. Sakit dia nengah, tambah yang betul. Ah, jadi gitu. Iraga memarekan ngangon ya bikin tanah ngono. Oke, dong. Wis sakit. Nah, yang gitu, ada ngangon jalan dengan. Cang. Sajan, Cang. Yéh, cening. Mémé Déwa Ratu ni, rasa tiba mémé bisa ketemu dengan cening. Oh, Panak, méto mé. Men bapan yo bébék apa kuir? Lantang yang satuang mémé ni, andai bibis satuang pianak mémé. Kuéna midep saja, sekian ni. Pan. Sekian ni. Ao mé. Gék, gék, gék. Ngorang apa sing nyemak I Blibis? Mé ka kija né? Mémé ka ka puri ni. Lénan tekén ento, mémé mula ngalih I Blibis, jalan cang mémé ka kono. Nah, jani beganten cang bebas. Sedeng luung mé, jeg ajak boya. Mat yang suba ngangon yo. Lén kén to, mamané nak soléh-soléh. Tugas kuat. Akampil biang tiang carun, jeg sing nyak amah. Ento suba né ranang mémé sangsaya ni. Saja mé, apa ja rayunan Ida Dwagung Istri? Ya jak kéto bareng tagih ya. Apa ka sesaibang mémé di pondok? Nak suba kadung ngurukang mémé cara manusa. Méh, kéngkén nak bareng-bareng pada aja mémé. Ento suba né mawinan mémé jejeh. Nyan sing ya medal yan mémé sing ada nyén. Man, apa méto mé? Gagapan ni. Maman ci. Aduh. Aduh. Oh. Nah, kéné. Saté. Hah? Apa? Demen? Sedang. Sedang, sedang, demen. Sambel, eh? Kéné amak ci, kalah ci. Jangan amak ni. Kalah, kalah. Jang sebot ya. Tuh. Tuh. Adi jeng ama-ama di bed nih. Ngah, benci mata aja. Jani apa kal banci yo? Ah, jero ya angon aja. Masa buron itu lu manusa, lu angon jani. Jangan.